Amadodana amabini akwaNdimande natyholwa ngokubandakanyeka ekubulaweni kwemvumi ye-hip hop aka kunye nomhlobo wakhe ongumpheki odumileyo uTibbs Motsoane ngo-2023 abuyiselwe kweli loMzantsi Afrika esuka eSwatini ukuze achophele ityala. Abafundi bedyunivesithi yaseWits eRhawutini bangene ezitalatweni beqhankqalazela eli ziko-mfundo ukuba lithabathe amanyathelo angqingqwa emva kweengxelo zokuxhatshazwa ngokwesondo kwabafundi quka nesehlo samvanje sokudlwengulwa. We cannot allow a situation where there is an allegation of a prosecutor who is being captured or infiltrated and we are told we can't be given a name. Inhloko yegunyabantu lezotshutshiso Advocate Shamila Batohi uhlangene nembila zithutha namhlanje ngethuba benika ubungqina bakhe phambi kwekomiti yesikhawu epalamente. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Bamkelwe ngamapolisa eli ngentseni yanamhlanje kwisikhululo senqwelomoya iKing Shaka eThekwini uSiyabonga noMalusi Ndimande bevela eSwatini. Esisibini ngabarhanelwa abaphambili kwityala lokubulawa komculi we-hip hop uKeenan aka Forbes nomhlobo wakhe ongumpheki uTibelo Tibbs Motsoane ngo-2023 eFlorida Road eThekwini. Ukufika kwabo kweli babekwe amatyala yamene nokubulawa kwabasaziwayo ababaluliweyo. uSiyabonga noMalusi Ndimande babanjwa eMbabane ebutsheni bonyaka uphelileyo emva kwentsebenziswano yamapolisa eli kwanombutho oncedisana namapolisa kumatyala akwamanye amazwe xebe i-Interpol. Kuphele inyanga kesisibini sijijisana nomthetho kuphathelene nokubuyiswa kwaso kweli ukuza kujongana nengalo yomthetho. We do believe that at this stage we have rounded up all the suspects. You recall I did say they are the first two that were arrested in Eswatini, and then 2 days later after those arrests in Eswatini we then rounded up the 5 suspects. So it's a total of 7 suspects that we have in the AKA and Tibbs Motsoane case. Usomlomo wamapolisa kazwelonke uAtlenda Mathe uvakalise ukuba nelunda ngobungqina athe bomelele ngakubarhanelwa. We are quite confident that we've got overwhelming evidence that places them on the crime scene in that particular evening on the 10th of February 2023 when AKA and Tibbs were murdered. Utsho enqala kumapolisa asebenze nzima eli nawaseswatini emva kokuhlaba ikhwelo ngabatyholwa. We take this opportunity to really firstly thank the province of KZN led by Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi, who put in the resources, worked tirelessly on this particular case. We thank the office of the DPP in KZN, who have been very supportive. They've been working closely with us in this particular case. They have assisted us up until this moment. But most importantly, we thank the Eswatini authorities that when we made the call and we informed them that there are these killers in Eswatini hiding and that they are involved in a number of murder cases in South Africa, they did not hesitate to assist us. Umkomishinala wamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uvakalise ukoneliseka ngokubuyiswa kwalamadoda. Yeah, well, I'm excited that the hard work of the colleagues that was done over years, at least it has finally brought us into this courtroom. We know that it's always been in the media that we are trying our best to secure the attendance of the accused before court. And now that they are eventually here, at least we can see the next phase of the administration of justice unfolding. So hopefully it's going to be in the favor of the state until the end. Ukanti bajongene namatyala okubulala, ukuvubela iyelenqa lokubulala kwanokuba nemipu neembumbulo ezingekho mthethweni. Ityala lihlehliselwe umhla wama-25 kule imiyo. Abafundi bedyunivesithi yaseWits eRhawutini bavuke babamba uqhankqalazo namhlanje. Abafundi bathi le dyunivesithi irhuqa inyawo xa kukho iingxelo zokundlandlathekiswa kwabafundi basetyhini kweli ziko-mfundo ukuze emva kwesiganeko sakutshanje somfundo odlwengulwe ngomnye umfundi kule dyunivesithi. Abafundi bathi baziva bengakhuselekanga kwaphela.
Le dyunivesithi ingqinile ukuba ewe ngokwenene ukhona umfundi odlwengulwe ngomnye umfundi kwaye umrhanelwa unqunyanyisiwe nanjengoko kusenziwa uphando mayela nesisiganeko. The university has since suspended the student. He's been fully suspended and he's suspended off campus. He's not allowed to be on any of the university's precincts, and the university has made that clear this morning. So that's where we are at this point in time. The Gender Equity Office will investigate, and when necessary, will take the necessary steps that they have to take in order to ensure that justice is meted. Upatel ukwathi zonke izityholo ezikumila kunje bazithathela ingqalelo. Every case is treated individually. Every case is treated as an important case, and every case is looked into. Where there is a need for criminal investigations take place. Where there's a need to pass it on to the police, that also takes place. So this is something that we take completely seriously. We've issued statements in the past, but statements only go to a certain point. We have to deal with each case on an individual basis. We have to investigate it. We have to make sure that the issues are thoroughly vetted and that justice comes to those victims. Abafundi bathi bafuna ubulungisa kwaye bafuna kuqiniswe nokhuseleko kumasango ale dyunivesithi. We want justice for all the beautiful ladies that we have in South Africa. We want justice for the kids. We want justice for our sisters, our mothers, our girlfriends and wives, man. Oluqhankqalazo lwabafundi lungene kusuku lwesibini namhlanje kwaye babetha ngenqindi etafuleni ngelithi soze babuye ngamva de sivakale isingqala sabo. Inhloko yegunyabantu lezotshutshiso Advocate Shamila Batohi ebenikubungqina namhlanje phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente nephando izityholo zorhwaphilizo kwinkonzo yesipolisa nakwinkqubo yezobulungisa kweli ukanti ube phantsi koxinzelelo olumandla ngethiwa amalunga lekomiti efuna ukuba abize igama lomtshutshisi onqunyanyisiweyo. Advocate Batohi uthe uza kufuna uluvo lwezomthetho kubameli bakhe malunga nokuba angaliveza kusini na igama lalo mtshutshisi. U-Advocate Batohi uhlangene nembila zithutha namhlanje ngethuba ebenika ubungqina bakhe phambi kwekomiti yesikhawu epalamente. Oku kuza emva kokuba ethe wavakalisa ukuba walunywa indlebe kumkomishinala wamapolisa kunye nonjengele Khumalo ngelungu legunyabantu lezotshutshiso elibandakanyekayo kwizenzo zolwaphulo-mthetho. I am not going to mention the name of that prosecutor in this house. The matter is under investigation. I immediately upon receiving that information, I made a formal referral of the matter to the IDAC to investigate the matter. Ibengunomji ngethuba engafuni ukuchaza igama lomtshutshisi onqunyanyisiweyo. This committee sits here to probe these issues, the allegations which were made by General Mkhwanazi. Hence we are here. We are not casting aspersion to anyone, but we want the truth. We cannot allow a situation where there is an allegation of a prosecutor who is being captured or infiltrated and we are told who can't be given a name. If it was wrongly mentioned, there are recourse in South Africa where that name will be cleared. Ukanti usihlalo wale komiti ungenelele exelela lo kaBatohi ukuba kumele aphendule yonke imibuzo abuzwa yona phambi kwale komiti angaqhumi umbona ngamakhasi. When we administered oath here, the law says you are expected to answer any question fully and satisfactorily, and failure to do so you may be committing an offense. U-Advocate Batohi uxelele ile komiti ukuba ayizonjongo ze-NPA ukunganiki ingqalelo izityholo ezenziwayo ngakubatshutshisi. Waleke ngelithi naziphi na izityholo ezenziwa kulo naliphi na ilungu legunyabantu lotshutshiso zithathelwa ingqalelo kwaye zithi ziphandwe nzulu. Ukanti lo kaBatohi usaqhuba nobungqina bakhe. Sekela mkomishinala oselesidlo mhlala phansi kwisebe lamapolisa kumasipala waseKuruleni uRevo Spiso uxelele ikomishoni kaJaji Madlanga ukuba alinganiselwa ku-300 amagosa esipolisa afunyaniswe enetyala lolwaphulo-mthetho. USpiso kwaveze ukuba usekela mphathi welisebe onqunyanyisiweyo uJulius Mkhwanazi kunye nabo bayinxalenye yecandelo lakhe abazange bavume ukuthatha inxaxheba kuhlobo lusemthethweni lweminwe i-fingerprints ngelasemzini noluyinxalenye yenkqubo yokuhlola ngonyaka ka-2022. Usenethathe umhlala phansi nowayesakuba ngumphathi wamapolisa kumasipala ombaxa waseKuruleni
Uqhubekile nobungqina bakhe bosuku lwesithathu nalapho ethe wanika ubungqina bokuba isekela lakhe elinqunyanyisiweyo uBrigadier Julius Mkhwanazi kwakunye namanye amagosa esipolisa kamasipala abazange bahlolelwe iziganeko zolwaphulo-mthetho phambi kokuba baqashwe. There's a core group of officers specifically within the specialized services that they're involved in serious crimes based on the fingerprint records, based on where they are. USpisi uthi ngethuba kuqhutywa inkqubo yokuhlola amagosa e-EMPD, amagosa ayi-275 afunyaniswa ebandakanyeka kwiziganeko zolwaphulo-mthetho ngelixa amagosa alikhulu elindele ukuxoxa amatyala. There's even a strange anomaly that happened now. One of our officers was found guilty of murder. He actually, at Vosloorus police station, he shot and killed his wife, who was a captain in the police. And then he tried to commit suicide, and he shot himself in the head. Ikhomishini ibize ingqina elitsha uMnumzana uXolani Nciza nowayesakuba yintloko yezengqesho kumasipala waseKuruleni kulandela ubungqina obunikwe ngumphathi wamapolisa malunga nesiganeko sokukhutshwa ngokungekho mthethweni kwegunya lobupolisa nguMkhwanazi nalapho wathi wanceda usomashishini oselivalelweni uVusimuzi Cat Matlala ukuba afake izibane eziluhlaza okanye ii-blue lights ezimotweni zakhe zoshishino lwabucala. uNciza ophendule ngelithi wanika imvume yokuba lo mba uphandwe. It's an election that the department would do, whether indeed to request for the suspension of the employee, given the fact that the suspension process has now moved from the department to HR. So it's an election that the department would consider the relevant factors that would be involved with regards to the initiation of the investigation. The department in this particular regard had a view that if the employee remains in active service, there might be a potential for interference. Kulandela ubungqina obunikezelwe kule komishini, lo kaMkhwanazi namhlanje unqunyanyisiwe ngoko nangoko lisebe lamapolisa kulo masipala waseKuruleni. Ukanti ke uNciza uza kuqhuba nokunikezela ubungqina bakhe ngomso. Lehle ngomyinge we-1.3% inani labantu abangaphangeliyo kwikota yesithathu yalo nyaka. Iziko leenkcukacha manani lidandalazise ukuba babalelwa ku-360,000 abantu abongeziweyo abaqeshiweyo kule kota kumaphondo asibhozo ngaphandle kwephondo leMpuma Koloni, icandelo lezokwakha, elenkonzo zoluntu kwakunye necandelo lezorhwebo ngawona abenochatha wemisebenzi. Xeshikweni lahleko enkulu yemisebenzi bonakele kumacandelo ezemveliso, kumaziko ezezimali nakwawombane, ukanti iphondo lasentshona Koloni naKwaZulu-Natal ngawona athe avelisa amathuba engqesho yaye oko kubangele ukuba izinga lentswela-ngqesho kwikota yesine yonyaka ka-2025 lichophe kumyinge we-31.9%. Lusafuna ubulungisa usapho lwakwaMabowa eHighland North eGauteng okukulandela isiganeko sokudutyulwa ze kubulawe unyana walo uKagiso Mabowa ngo-2018. Kagiso wabulawa kunye neqabane lakhe ngomhla we-16 kuDisemba ngethuba babephumile beyokuzonwabisa kwilodge ekufuphi, kodwa ngelishwa bagagana nokufa. Kwilinge lokuzama ukufumana abenzi bobubi, usapho lukhuphe imali engange-50,000 nakubani na ongazanga phambili neenkcukacha nezingakhokelela ekubanjweni kwabenzi bobubi. Lusanqongophele usapho lwakwaMabowa emva kwiminyaka emithandathu kwabulawa unyana walo uKagiso Mabowa ehamba nowayethandana naye ngethuba bebulawa kabuhlungu eLombard East eAlexandra. It was on the 15th December 2018. Abantwana baphuma ngabo 10 Kagiso no Francisca, and then babuya late baletha imoto, and then bathatha Uber baya bayasijabulisa, and they couldn't come back the following day. Sathola a call from one of the police basitshela ukuthi since sibona nina abantwana, and then we told them ukuthi no sibabone the day before nge-15, and then it happened ukuthi basitshela ukuthi abantwana abasekho babulayelwe engase Lombard West. Elinxeba lenziwa nzulu nakukusilela kwamapolisa ekunqakuleni abenzi bobubi. Since 2018 namanje asingatholi next amaphoyisa laba abaphethe case bayi2, umunye wabo akafuni ucommunicate nathi kahle,
and the other one uphume i-pension as we speak. Umama kaKagiso uthi akasabazi ubuthongo kususela ngobusuku besiganeko. uKagiso ngumntwana wam wokuqala. Ndaqala ngaye ukuba ngumzali. Ndimncinci ndisengumfundi. Into ehlela uKagiso yandikhathaza kakhulu. Andikwazi nokulala. Ndiyamphupha ngathi ukhona. Ndiyacela kuluntu lindincedise kuba sikaxoli oko kwehla lento ngo-2018. Amalungu osapho afuna ukuxola kodwa bakwazi ukwenza oko bengekafumani impendulo. For ubhuti wami ashone angifili kahle angiphathi kahle enhlizweni because ubhuti wami bekayi yonke into yimi bekasila yonke into bese ngimthatha njengobaba because he was everything to me. Ukanti amapolisa aye aphawula ngomngeni abajongene nawo amatyala angade asonjululwe nafana neli likaKagiso. Firstly, yes, in South Africa, we've got an issue of a high murder rate because if you look in the year ending March 2024, over 27,600 murders have occurred in South Africa with a rate of approximately 45 per 100,000 people. So if you look at that, you can imagine the magnitude of cases that relate to murder. So the issue is with SAPS, if they need to conduct an investigation, it has a lot of factors that contribute to them concluding on a crime, which would, amongst others, include the gathering of evidence. Kwilinge lokuzama ukuba kubanjwa benzi bobubi, olu sapho lukhuphe imali engange-50,000 yeerandi nakubani na ongeza neenkcukacha phambili nezingakhokelela ekusonjululweni kweli tyala. Usapho lwakwamabuya luthi alukaxoli nanjengoko kusemva kweminyaka emithandathu emva kwesiganeko esibuhlungu sokubulawa ngokungela lusini konyana waso uKagiso emva kweminyaka emithandathu egqithileyo ngo-2018. Kwiindaba zeChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguthabile Makhaphela, ndise-Highlands North. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Bruce uthi baza kusebenzisa umdlalo wabo wobuhlobo wangomgqibelo neZambia njengenxalenye yamalungiselelo etumente ye-AFCON eza kubanjelwa eMorocco kwinyanga ezayo. Bafana Bafana iqobisana neZambia eNelson Mandela Bay Stadium ngomgqibelo, kwaye uHugo Bruce uthi baqule baligangatho kulungiselela lo mdlalo. Unogqaza wajiwe ngomgqibelo kwibala iNelson Mandela Bay eGqeberha nalapho amakhwenkwe kaHugo Bruce eza kube ngquzulana neChipolopolo kumdlalo wobuhlobo. uHugo Bruce uthi baza kuzikhupha zonke intonga ezisemgqubeni kulo mdlalo kwaye baza kusebenzisa njengenxalenye yamalungiselelo wabo etumente yendebe yeAFCON. We are 1 month before AFCON and it shouldn't be not a very good thing if we should lose the game on Saturday. So I will ask from every player focus and concentration like we had for the qualifiers. uHugo Bruce uziphendulele ke nakwabo bagxeka indlela achonga ngayo abadlali bakhe kweliqela. Quality is the first important thing. If you don't have quality, you don't come to Bafana Bafana. The mentality, very important. So when we go and see games, we not only look at the let's say football technical things, but also what is the mentality of the guy. Iqela laBafana Bafana liqule laligangatha kwaye nabadlali kulindeleke ukuba bazijule ijacu khona ukuze uHugo Bruce abakhumbule xa ebhengeza iqela lakhe eliza kuya kwiAFCON. Kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkeleke kwidesika yam yeMozulu bethuna mna ngegama ndinguthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje masijongeni kaloku iMozulu siyesivule ke emzontsundu siphawuleni kaloku iziganeko kuMzantsi Afrika zeMozulu yokuqophela kakhulu ke akhona mafobi kakhulu phantsi nje wonke uMzantsi Afrika mpela ke pha kwindawo ezinze kwincam njengasePriska ekuseni qaba ngamafu phaya bevusa ngo-20 degrees bavale basonga usuku ngomso emva kwemini ngamashumi amathathu nje akhatshwa sisine ngokuba
kokubanzi imbukele ekhaya amaqondo wakho phansi naphezulu ngokuqala nqa bethu niphondo kuphaka lokhu empuma koloni impela ke kundawo ethanda ukuphakama kolapho nje apha ko Alvano Jamestown eKomane sada phaya khona ingqele ngephi ekseni phaya ngamafu ko 12 degrees kanti kokubanzi phaya kolapho nombukele ekhaya lase Freystata nelizinzeke kumbindi kumzansi Afrika impela ke kumantla futhi napha kumbindi wephondo Welcome phaya nazo zonke iziphaluke ekseni futhi kuyanetha kuyaduduma ko 15 degrees ithi imozulu kwelaphondo laphaya entshona koloni ngamandla mbukelo wami futhi ke kumantla nempuma yelaphondo lapha ko Oudtshoorn futhi kumazantsi ekseni futhi ngalomafu ekhathwa ngomoya obhudla ngokuqatha ko 13 degrees kokubanzi kwakhona benjenje kwelaphondo laphaya eNorthern Cape ngamandla mbukelo wami phakumantla welaphondo futhi kokurumana umzekelo kwasekuseni futhi kungabanda kunethe impela xa usehla futhi ufike laphaya ko Kimberley futhi ko 16 degrees ngexesha lasekuseni kanti ke baphila kanje kwelaphondo lapha bethuna ko Northwest ngomso ngamandla phansi kumazantsi wephondo futhi la kuntshona ko Moruleng kwasekuseni futhi zezomvula nentshizane zithe gqa ko 16 degrees mbukele ekhaya kunceba nami ngokubanzi ephondweni laseGauteng impela ke phaya kaloku kumantla wephondo futhi undlunkulu phaya kuseTshwane kwasekuseni futhi bevuswa ngo17 degrees napha embindini ko Johannesburg naseThembisa ko 14 degrees mbukele ekhaya kaloku nyuka nami kwakhona sithe chu phaya ephondweni laseLimpopo ngamandla ke kumazantsi nempuma elapho nophalaburwa kwasekuseni futhi bavuka kamnandi phaya kucwengile nje yonke lantsasa ngelashumi elikhatha sisine stopper sehle njalo futhi ngokubanzi phaya kwelaphondo laphaya empumalanga impela ke kumazantsi walaphondo ko Standard phaya ekseni futhi kunganetha kududume kubaneke phela xa unyuka futhi ufika ko Emele futhi zezontshizane zithe chacha nje yonke la sasibukele ekhaya vuma kaloku ndivale ndiyisonga imozulu ngephondo lokugqibela phaya bethuna kwaZulu Natal impela kumantla walaphondo Phongola kwasekuseni phaya zezontshizane kuyafefa ekseni phaya ko 15 degrees mna ndikuthanda kangaka xa ishwala imiyoli Kamnandi mawethu.